Mga baretang balansyado, daing tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya ng Miyerkules. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Presidente Marcos mabisita ngunya na aldaw sa Albay, Asin, Camarines Sur. Nasa 2.9 milyon pesos na insurance benefits ang itataon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga parauma asin parasira sa Albay na naapektaran kan bagyong Christine. Sobra 1 milyon pesos na kantidad nin pigtutubra na Cebu na konfiskar sa Tiwi, Albay. Implementasyon kan no-man zone sa Barangay Burabod mas pinakusog kan lokal na gobyerno kan Libon, Albay. Sa lado nasyonal, Christine posibleng punaso na sa listahan kan mga bagyo. Chief of Staff ni VP Sara nagbiyahe sa US sa tao kan Confidential Fund Misuse Investigation. Presyo kan mga panginot na barakalon ka nakaaging bulan mantenidong estable. Alice Guo kinuntestar ang reklamong perjury as in falsification kontra sa iya. Sa ibang nasyon, Israel nagkondukta nin air strike sa Intel headquarters kan Hezbollah sa Syria. Baretang Sports, San Antonio Spurs coach Greg Popovich may issue sa salud. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mabisita ngunyan aldaw sa Albay, Asin, Camarines Sur si Presidente Bongbong Marcos. Initangan ng Panginotan ang pagdistribuir nin tabang finansyal sa erarom kan Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families para sa mga kwalifikadong paraoma, Asin, parasira sa Albay, Asin, Camarines Sur. Sigun kay DA Bicol spokesperson Lovella Guarin, makakaresibi nin tig 10,000 pesos na ayuda ang kada kwalifikadong paraoma na registrado sa Registered System for Basic Sector in Agriculture. Apera kini nakatalaan man na magpaabot ng tabag ang Philippine Crop Insurance Corporation para sa mga paraoma na naapektaran kan uminaging bagyong Christine. Ngunya na aga si Marcos yaon sa Pili, Camarines Sur, mantang Janaudto, digi naman sa Legazpi City, partikular sa Balong Sentrum for Recreation. Nasa 2.9 milyon pesos ang kabilugan na kantidad kan insurance benefits na itataon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga parauma asin parasira sa Albay na naapektaran kan bagyong Christine. Sigon kay Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC Bicol Regional Manager Engineer Maria Janice Obias, ang nasabing fondo personal na ididistribuer kan Presidente sa pagbisita kaini ngunya na aldaw sa probinsya kan Albay. Sinabi ni Obias, nagkaigwanin damage assessment ang PCIC sa mga umahan para aramon ang dapat na maging benepisyaryo kanasabing ayuda. Katakod kaini pig-inganyar ni Obias, ang gabos na parasira asin para uma na aprobitsyaran ang mga insurance program kan gobyerno para matabangan asin maprotektaran ang kabuhayan sa panahon kan kalamidad. Mientras tanto, apwera kan ayuda hali sa Philippine Crop Insurance Corporation sa irarom kan Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families, makakaresibi nin tig 10,000
pesos na ayuda an kada kwalipikadong parauma na rehistrado sa registry system for basic sectors in agriculture. Miaras tanto nagtaon ng sobra 3.2 milyones pesos na seed capital fund ang DSWD Bicol sa mga Sustainable Livelihood Program Association sa Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, asin Albay. Ini may katuyuhan na pakusugon ang pangkabuhayan asin seguridad sa pagkakan sa riyon. Ang fundong ini itinao kan DSWD sa paagi kan ceremonial turnover kana cheque para suportahan ang 16 na SLPAs na may sobra sa 200 na miyembro para sa mga iba-ibang proyektong pangkabuhayan, harog kan rice retailing, pagtanom nin gugulayon, pagpalay nin manok, asin iba pa. Ipigbubusol kan Albay Provincial Agricultural and Fishery Council o PAFC na makuha ang National Outstanding Council Award ngunya na taon. Sigun kay PAFC Chairperson Rene de los Reyes, nakafocus an sa indang opisina sa pagbusol nin mga programa asin resolusyon na makakatabang na makuha ang nasabing rekognisyon. Sinabi niya na ini ang nagkaperang key criteria mantang maugmang ipinahayag kan opisyal na nakagibo na ang PAFC nin 51 resolutions, kasabay ang 31 policy resolutions asin 7 adopted resolutions na minasimbag sa pangangaipuhan kan agricultural and fisheries sectors sa probinsya kan Albay. Mientras tanto kasabay sa council's performance, iyo ang pag-atindir sa mga pagtiripon susog sa advocacy efforts kan National Technical Committee of the Philippine Council for Agriculture and Fisheries. Mas sinigpitan kan gobyerno lokal kan Libon Albay ang implementasyon kan no man zone sa barangay Borabod matapos ang insidente nin pagrasay kan daga dalan sa Bagyong Christine. Sigun kay MDRRM officer Ian James Siciliano, ang Zone 1 sagkod Zone 4 kanasabing barangay enot nang nadeklarar bilang no man zone kung saan maigpit nang ipigbabawal ang pagpatugdok nin mga harong asin edifisyo pati nan pag-istar sa nasabing lugar dalan sa patakot kan landslide. Ipinahayag man kan Mines and Geosciences Bureau Bicol na igwan ng aktibong fault line harani sa barangay Buga, Nugpo, Bonbon kung saan maagian ang Borabod pasisiring sa barangay San Vicente asin barangay Linao kung kaya ipigrekomendar kan ahensya ang permanenteng pag-relocate kan mga residentes na naka-star duman. Pinaboran man ni Alcalde Das Maronilla asin MDRRM Officer Siciliano asin sa ngunyan nakikipag-coordinate na ang LGU sa Albay Provincial Human Settlement Office para sa posibleng pagbakalin daga na magagamit bilang permanente ng istaran kan mga apektadong pamilya hali sa barangay Borabod. Siniguro kan Commission on Elections, Bicol, na ligtas ang mga importanteng dokumento para sa paghahanda sa 2025 national and local elections sa ibong kan pagrapado kan Bagyong Christine. Sa sarong pahayag sinabi ni COMELEC Regional Director Maria Juana Valesa na may mga naraot na voters registration machines, alagad ligtas naman asin na isalbar na an sa indang backup files. Naghagad manintabang an ahensya sa sentral na opisina para masalidahan ang mga naraot na computers sa lalong madaling panahon para dai magkaigwanin delay sa paghahanda sa nasabing eleksyon. Ang mga opisina kan COMELEC na naafektaran kan bagyo iyo ang nasa Libon asin Uwas sa Albay, Gainza, Milaor, Minalabak, Kamaligan, Bato asin Iriga City sa Camarines Sur. Sobra sa 1 milyon pesos na kantidad nin pigtutubo na Shabu ang nakonfiskar sa Tiwi Albay. Sa informasyon na ipinaluwas kan Police Regional Office 5, nagkakaigwan in Oplan Sita sa barangay Nagas ang mga otoridad kan likayan kan sarong motorista ang checkpoint sa nagkaparang oras nagkaigwanin aksidente sa barangay Gaho involto ang nakadulag na motorista. Nakadulag ang driver asin binayaan ang motorsiklo.
Kaan magkaigwan in inspection ang mga otoridad sa motorsiklo na diskubre ang 150 gramos nin shabu na nakapato sa duwang plastic bag. Tulos mo na nagkaigwan in follow-up operation ang mga otoridad para madakop ang suspitsado para sa magkakanigong aksyon. Duwang alumni hale sa Bicol University ginubatan ang naging top-notcher sa October 2024 Foresters Licensure Examination. Base sa resulta na ipinaluwas kan Professional Regulation Commission o PRC, si James Palima Llaguno ang nakasungkit kan ika-6 na pwesto matapos makakuha ni 91.75% na marka sa nasabing eksaminasyon. Mantang si Jeremiah Surara Amarga, iyuan pang 7 pwesto na may 91.65% na marka. Mientras tanto hali sa 1,574 na nag-exam, 928 digdi ang nakapasar, nakatumbas nin 58.96% na passing rate. Iyan ang primerong kabtangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanluaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagtabaan kulangi. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O eto, Ha? Isa lang po to ah. doble yan! Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa lado nasyonal. Posibleng punasyo na sa listahan kan mga pangaranin mga bagyo an uminaging bagyong Christine dalan sa dakulang danyos na iwinalat kaini. Sigun sa Pag-asa, formal nindang i-anunsyo sa Enero 2025 ang decommissioning kan mga pangaranin bagyong tuminama ngunya na taon. Sigun kay Pag-asa Senior Weather Specialist Rob Healy, alaton ninda ang final as in official disaster-related statistics hali sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Dagdag pa niya, nasa initial na tali kan NDRRMC nagpapailing na i-decommission na si Christine. Enot ang ipinalawanag ni Pag-asa Senior Weather Specialist o kaya forecaster Vic Manalo na may basihan sinda ko no Arena Leon an sarong pangaranin bagyo.
Depende ni sa numero ka nagkagaradan, asin hiwas kan danyos kay ni sa agrikultura, asin infrastruktura. Kan Oktubre 31, inireport kan NDRRMC na uminabot na sa 150 katawo ang nagkagaradan sa pagrapado kan severe tropical storm Christine asin super typhoon Leon sa nasyon. Nagsaangat nin kadagdagan na complaint affidavit ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kontra kay Cassandra Leong na nagsairarom sa preliminary investigation sa Department of Justice para sa human trafficking. Dahil sa mga supplemental complaints na isinumiter kan PNP, ang preliminary investigation iyo ang pigreset sa Nobyembre 18. Nakakulong pa man giraray si Ong sa Correctional Institution for Women matapos ipinag-orden kan House of Representatives an sa iyang detention. Mantang sinabi kan abogado ni Ong na si Rafael Andrada andai pa nababasa ang dokumento. Bareta hali sa ibang nasyon, nagkondukta nin air strike ang Israel sa Damascus, Syria. Puntirang ninda ang Intel headquarters kan Hezbollah Group. Dahil man masiguro kung pirana ang nagadaan sa nasabing air strike, magagarumduman na siniguro kan Israel na dahil sinda mapundo sa godadagos ng mapunas ang Hezbollah militant group. Baretang sports, dengo na makakaibahan kan San Antonio Spurs si Coach Greg Popovich ini dahil sa kinakaatubang kaining health issue. Piglalooman na naan sa iyang assistant na si Mitch Johnson ang magiging interim head coach sa halawig na panahon. Alagad bako paman malinaw sa ngunyan kung ano ang kamugtakan kan salud ni Popovich. Dagdag padigdi na bako paman malinaw kuno arin makakabalik ang 70 anyos na coach. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Diyos marhay na pagkaga sa mga taga-DCGP, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay ka ng DCGP. Sa ngayon na petsa Nobyembre 6, 2024, saldaw ni Miyerkules ning pagkaga. Hininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Si Marce ay namin tinidon niyang sa iyang kusog habang naghihirap pa si rin sa Nortes Sulno pang kang kadagatan kang Pilipinas. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw. Ang sentro kang flight po na si Marce ay pigakalkulong na sa distansya 345 kilometers, sirangan kang Tugigaraw City, Cagayan. O nasa coordinates na 17.9 degrees north, 125.0 degrees east. Taglay ang kusog na duros na abot sa 140 km per hour. Asin pagbugsukan duros na abot sa 170 km per hour. Naghihirap pa si rin sa Norte Solnopan sa rikas na 15 km per hour. Bukas ning pagkaga, ito po ay pigakalkulog na sa distansya 190 km, sirangan kang Kapari, Cagayan. Sa Biyernes ning pagkaga, ito po ay mamamataan sa bahagi ng Costales na katubigan ng Bagod po Ilocos Norte. Kasi sa Sabado ning pagkaga, ito po ay pigakalkulog na sa distansya 320 km. Sulnupan Norte, Sulnupan kang Lawang City, Ilocos Norte o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Ang flight po na si Marce ay may posibilidad na maglandfall po dito sa may Cagayan or Babuyan, Batanes Group of Island. Roat siya na sa agad ng pagkahapon. Mantang hindi sa Kabikulan, makaka-experience ning mapanganuro na kalagitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdagulbol. Ang paros ay moderato, sundo sa makusog, nahali sa Norte Sulnopan, sundo Norte ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging moderato, sundo sa Maalot. Temperatura pigalaumang poon 24 sangkot 32 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:41 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:17 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live alinig sa DOST Pag-asa, Legazpi.
Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunya na Miyerkules. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardela, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa lado teknikal si Riman Pag-asa. Kami ang nagatud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga kan hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Smile always! Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Apobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kang test asin mga ayuda.